My beautiful people, make una dey see steeze. Composure, as in peace of mind wan finish Chioma. Ah ah. See our queen now. See the 30 BG queen. See Chioma Adeleke, Davido's wife, AKA billionaire's wife, Madam Chop Life. Hey, see our queen now. See Chioma Adeleke. If you just dey look am, you go dey see model. As in from head to toe, eh? Chioma na the most beautiful woman wey I don see. All the celebrity wife, Chioma is the most beautiful, most tease. Hey, as in everything about Chioma just dey sweet me. The girl is too composed. As in she too fine. Girl too fine from head to toe. Everything just dey complete. Everything na 10 over 10. People dey come outside dey say Chioma do BBL. Oya o, see BBL. How can BBL be as natural as this? How people no go dey talk truth now? If you look Chioma from head to toe, look the body, bodying, you go know say this is natural. God gave Chioma everything complete. He give am face, he give am bob, he give am waist, he give am nyash, he give am, see legs now. Legs be like model. That's why everything wey Chioma dey do dey trend for social media. Every single thing wey she dey do dey trend. Any 1 minute video wey Chioma drop, e dey trend. Blogs go carry am, people go carry am. This video wey una dey see now, they just drop am o. It's not even up to 1 hour wey they drop this video, and e don already dey trend for social media. Different blogs don carry am for their story o, for their post o. Everybody dey talk about Chioma. Another thing be say anything wey Chioma wear for this body, as in the thing dey fit am, e dey overfit am. Just see this simple outfit wey she just wear, very simple. See as e fit am like say na 100 people fine. Hey, my God o, Chioma too fine. She wear bobu, e go fit am. She wear kaftan, e go fit am. She wear skirt, e go fit am. She wear small leggings like this, e fit am. Simple polo fit am. Everything dey fit for this her body. Na wetin dey tell una say person dey natural. See as the nyash is shaking, eh? See nyash dey shake. If to say na all this BBL nyash now, e go pop up one side because you no go fit compare natural and BBL at all. If na all this BBL nyash now, you go see one side go just overweight pass the other side. Abi the thing go dey like say na stone, e go heavy, e no go dey shake like this. But see as Chioma be now. Who go tell me say this lady don born three pikin? Eh? If person tell me say this lady don born three pikin when I no know her, I no go believe her. You no go believe say na mother of three be this o. Eh? Chioma is too hot. She is too hot o. She too fine. Eh? Davido dey really enjoy o, no be small. Davido dey enjoy. And in fact, many people dey come outside for comment section, dey say, "Ah, Davido, I must drag Chioma with you o. This lady, abeg dash me Chioma o." Hey, how many of our celebrity wife wey dey go dey talk that kind thing for? Na because of say composure and steeze dey finish Chioma, peace of mind dey wound am. Lady too fine na. In fact, God take Chioma take bless Davido, I dey tell una. God use Chioma to take bless Davido o, no be small. Everything about this lady is just perfect. Everything about her is good news. You no need to open body to take fine. Na wetin I tell una for my video yesterday, for those people wey dey follow my channel. Person no need to open body before e go fine. No, person no need to dey naked, expose himself before e go fine. Just like the way wey Tiwa open body yesterday, people dey drag am. Chioma no need to do like that to take fine. She is already beautiful. Anything wey she put for body, she go fine. Even if Chioma decide say she wan wear kaftan now, you go see as she go just dey beautiful. Tomorrow, everybody online go dey wear kaftan. I dey tell una. No really carry eye go market. You sabi better thing. Person wey see better thing, rush am. No be all those ones wey dey throway their self cheaply for where Davido dey. E just push them one side. E know better thing now. You see Chioma, you know say Chioma na good person. You know say na Chioma na the wife wey e go end up with. He went for something that is better. How they go dey give you sugar, you go dey comot and dey say no, na salt you want. You go dey comot and dey say no, make they give you bitter leaf. Davido really carry eye, he really carry eye go market. He go carry sugar. Person wey dey sweet. Hey, everything about Chioma na sweet o, head to toe. Everything about her sweet. Her voice is sweet. Everything is sweet about her. That's why many blogs dey rush am. If they just hear say Chioma news don surface online, everybody go rush am because you know say Chioma dey move market. As in, Chioma news dey move market. They go rush am. So everybody love everything about Chioma. Some people come outside today, come do live. How many people notice am? How many blogs carry am? But just say Chioma come outside, come do this 1 minute video, come see as blogs don carry am everywhere. So make we see wetin some of our country people talk for this Chioma matter. So the first person say, "For your info, BBL doesn't look this good." Omo eh, Davido dash me this babe now. Even if it's BBL, that waist is a goal and you all wish you could buy it too. But problem is that waist can buy your entire generation and generations, period. How can somebody's wife stroke mother be this hot? My idolo money dey show. She has rich auntie swag. She leads, everyone follows, including me. Biko Chi, I love you for life. Billionaire's wife, Mrs. Chioma David Adeleke, is looking so stunning. Big Chi, not the little one. Miss Adeleke, missing your videos and photos for some days. It's like I'm now addicted to this Adeleke family. I'm telling you, no be small. BBL can't be this real now. 30 BG queen. Body hotter than a boiling ring. I dey tell una, the nyash so fluffy. So that is it, my beautiful people. Na wetin some of our country people talk. So the comment section is open for you. If you know wetin you think concerning this video, make you go there, go tell us. Don't forget to always like and share my video and click on the subscribe button if you haven't subscribed to my channel. Thank you for watching, guys. Love you.